Lmewḍuɛ n wass-a, in ca Allahu taɛala, Remḍan, ccehr n ṣṣebr. Di lmuqeddima, ad iniɣ ay atmaten, neḥwaǧ ṣṣber aṭas. Neḥwaǧ ṣṣber aṭas. Axaṭer ṣṣber d netta i d aɛwin n wemdan, ama i ddunit, ad iqabel urfan, iɣeblan n ddunit, yeḥwaǧ daɣ ṣṣber i laxert, xaṭer bac ad yaweḍ ɣer laxert, s axxam n leqrar, s lehna, s talwit, ad yili seg wigad irebḥen, ilaq ad yesɛu ṣṣber. Xaṭer ṭṭaɛat ḥwaǧent ṣṣber. Remḍan yeḥwaǧ ṣṣber. Taẓallit ilaq ṣṣber. Kulci yeḥwaǧ ṣṣber. Llaẓ yeḥwaǧ ṣṣber. Fad yeḥwaǧ ṣṣber. Kulci yeḥwaǧ ṣṣber. Ṣṣber d yiwen ugerruj d ameqqran, neḥwaǧ-it akken ma nella ay atmaten, i ddunit-nneɣ, i laxert-nneɣ. Ṛebbi di Leqran Lkarim ibder-it-id 90 merra. 90 iberdan i d-ibder Ṛebbi subḥanu, ṣṣber, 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 imi yeẓra d win yesɛan azal d ameqqran, d aɛwin i ḥwaǧen yemdanen merra. Nnuqṭa tamezwarut, منزلة الصبر في القرآن. Aṭas n layat i d-yettmeslayen ɣef ṣṣber, d-fkiɣ بعض الأمثلة, mačči yakk layat, nniɣ-d 90 merra, Ṛebbi yettɛawad-d, ihder-d ɣef ṣṣber, ad d-xtireɣ kra n layat. Laya tamezwarut, anda d-yenna Ṛebbi fi surat Al Ɛimran. Surat Al Ɛimran, di laya 200. Yenna-d: يا أيها الذين آمنوا, yettmeslay i lmumnin. Yenna-d: اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Qel kan la dose i s-yefka Ṛebbi subḥanu, اصبروا وصابروا. Awah a Ṛebbi, mkul yiwen ad yeṣber i yiman-is, u ad iṣebber wiyaḍ. Xaṭer ay atmaten, neḥwaǧ wa yefken afud i wayeḍ. Awal am akken ibennu, yetthuddu. Awal am akken ittak-d afud, am akken yettruẓu ifadden. Awal am akken izizdi, isluɣu. Lidalik, ma tessineḍ i gma-k ṣṣber, ṣṣber, awal-agi yettak-d afud, yettak-d l'énergie, ṭṭaqa, bac win akkenni yesɛan lmuṣiba, neɣ acu t-ixuṣṣen di ddunit-agi, ma tessineḍ ṣṣber, ad s-yefk Ṛebbi ṣṣber. Ulaya nniḍen, yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Surat Zzumer, layat-is 10. Mkul ḥaǧa Ṛebbi yefka-yas lmizan di lajer, bima fihum taẓallit n lǧamaɛa, tesɛa 27 daraǧa ɣef yiwen iẓulen weḥd-s. Walakin Sidi Ṛebbi mi d-yewweḍ ɣer ṣṣber, yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Yeɛni Ṛebbi ad sen-yefk i wigad iṣebren lajer mebla lḥisab. Lajer ur nkeffu, ur nḥeffu, ur nfennu. Ajer kbir. Ṛebbi subḥanu iweɛɛed yis anwi? Wigad iṣebren. Laya nniḍen di surat Al Ɛimran, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, laya tis 146. Yenna-d: والله يحب الصابرين. Lukan ad s-tiniḍ i yiwen iḥemmel-ik leflan, ad yefreḥ. Lukan ad s-tiniḍ tḥemmel-ik taddart-ik, ad yefreḥ. I ma tiniḍ-as iḥemmel-ik Ṛebbi, ad yefreḥ akter. U Ṛebbi iḥemmel الصابرين، والله يحب الصابرين. Leḥmala telha, walakin telha akter ma iḥemmel-ik Ṛebbi bab igenwan, جل جلاله. D acu d ssebba bac ad trebḥeḍ leḥmala n Ṛebbi? D ṣṣber. Laya nniḍen di surat Lbaqara, laya 155: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ṛebbi subḥanu, ad ken-jerrbeɣ, fiqhu libtila, ad ken-jerrbeɣ s cwiṭ, heureusement s cwiṭ. Yenna-d بشيء, ça veut dire, ayɣer qqaren kuni ddarǧa, akini hakda wala kter? Ma d-ɣi lmuṣiba ɣef yiwen, ad s-yini akka wala kter. Fiɛlen awal-agi iṣeḥḥa. Ayen? Xaṭer Ṛebbi yenna-d بشيء. Walukan d-ifka aṭas, ifka-ɣ-d kan cwiṭ. Ma d tazmert, ifka-ak-d aṭṭan cwiṭ. Ma d lehlak nniḍen, ma yella d lqella n ṛṛzaq, d lqella n lmal, ila axirih. Lmuhim, Ṛebbi yenna-d بشيء من الخوف. Amdan ittagad, ttɛici lewqat n lxawf, lǧuɛ, laẓ, نقص من الأموال, win ixedmen ttjara ixṣer, win ur nesɛi ara, win ur neqḍiɛ ara iman-is, نقص. Yella lixṣaṣ, lixṣaṣ. Walakin, ncallah, ma akken qqaren d llaẓ yekkaten s allaɣ, mačči s aɛebbuḍ. Xaṭer win iwet llaẓ s aɛebbuḍ, mi yerwa yettu. Win iwet llaẓ s allaɣ, ɣer leɛqel, ur itettu. والأنفس, ad k-yemmet win ɛzizen, ulac tasa ur nejriḥ di ddunit. Akk taswin n yemdanen jerḥent. Wa yemmut-as win ɛzizen fell-as, d baba-s, neɣ d yemma-s, neɣ d yelli-s, neɣ d mmi-s, ila axirih. والثمرات, ad teẓẓuḍ ur d-ittemɣi ara. Ad tzerɛeḍ ur tettɣelliteḍ ara. Mreḥba, acu ad d-tiniḍ? Mreḥba s tikci n Ṛebbi. مرحبا باللي أعطى الله، قدر الله وما شاء فعل، كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd Ṛebbi subḥanahu yenna-k: وبشر الصابرين. Yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم di Leqran: ssefreḥ, efk-asen lbucra i wigad iṣebren. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Laya nniḍen min surat Al Ɛimran. Surat Al Ɛimran teččur d layat i d-yettmeslayen ɣef ṣṣber. Tagi daɣ d laya nniḍen. Tella laya 146, laya 186, laya 200, yeɛni aṭas n layat, yeɛni da Ṛebbi subḥanahu yettmeslay ɣef ṣṣber deg yiwet n tsuret, yeɛni fi surat Al Ɛimran. Yenna-d: وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Yeɛni le top des tops, d wa. عزم الأمور. Am akken ifka Ṛebbi subḥanahu ddaraǧa ɛlayen i lanbiya lmursalin, أصحاب الرسالات, isemma-yasen أولو العزم. Anwi deg-sen أولو العزم? Nuḥ, amɣar n lanbiya, Ibrahim, خليل الرحمن, Musa, كليم الله, Ɛisa Lmasiḥ, Muḥemmed صلى الله عليهم جميعا. Wigad-agi isemma-yasen Ṛebbi أولو العزم من الرسل، أرباب الرسالات, ixtar Ṛebbi seg-sen xemsa فقط. لذلك Ṛebbi subḥanahu i s-yenna i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: فاصبر كما صبر, mim في موضع الصبر. سبحان الله, weḥdeɣ Ṛebbi, amek Ṛebbi subḥanahu ihder-d f ɛezm, أولي العزم, anda? Mačči fi lɛibadat, mačči fi linfaq, mačči fi lɛaṭa u ssaxa, imeslay-d f ṣṣber. Yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Yenna-yas: ṣber am akken ṣebren أولو العزم من الرسل, Nuḥ, Ibrahim, Musa, Ɛisa, عليهم الصلاة والسلام جميعا. Lidalik, yiwen wass Nnbi صلى الله عليه وسلم jerḥen-t s wawal. Jerḥen-t mačči kan s wawal, s kullec. Walakin lebda yeṣber. Yewweḍ almi yiwen wass iṣubb-d ɣur-s malak lǧibal, win yettḍebbiren deg idurar, yenna-yas: يا رسول الله, yenna-yas: efk-iyi lamer, efk-iyi l'autorisation, lidn, yenna-yas ad ṭebbqeɣ fell-asen idurar, idurar. Walakin Nnbi عليه الصلاة والسلام d ṣṣaber, yenna-yas: ttrajuɣ di Ṛebbi, si dderya-nsen ad d-ffɣen wigad ara yamnen s Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, xaṭer ul-is zeddig, yerna d ṣṣaber, yerna yebɣa ayen ilhan i lumma merra. Lidalik, asmi jerḥen s wawal, deg wayen yeɛnan lɛedl, yeɛni ttahmen-t di la justice-ines, yiwen i t-ittahmen, d acu i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Immekta-d laya-agi umi teslam, ilaq une référence, ilaq un modèle, anwa ara yuɣal Nnbi عليه الصلاة والسلام? Immekta-d laya-agi, i s-yenna Ṛebbi: ṣber am akken ṣebren أولو العزم من الرسل. D acu i s-yenna? Yenna-yas: من يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. Wa ara ixedmen leɛdel, wa ara ixedmen la justice, ma ur tt-ixdim ara Ṛebbi d Nnbi. هذا السؤال لا ينتظر جوابا. Mbeɛd agi, acu d-immekta laya-agi, ṭebbeq-itt. Yenna-yas: رحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. Yenna-yas ad irḥem Ṛebbi Musa, عليه الصلاة والسلام, yettwjerreb akter n wayen i iɛeddan fell-i, walakin iqubel lmeḥna s wacu? S ṣṣber. Mbeɛd laya nniḍen, laya 153 surat Lbaqara: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Ad nawi lquwwa, ṭṭaqa, sin leɛyun, neɣ sin leɛwanṣer. Lɛinṣer amenzu, d acu-t? D ṣṣber. Lɛinṣer wis sin, d taẓallit. Taẓallit, tagejdit n ddin, عماد الدين. Sidna Ɛumer, fi ḥadit Lmuwaṭṭa, imi yeceggeɛ tabrat i lḥukkam, i lwullat, yenna-yasen: "Ḥafḍet taẓallit." Yenna-yasen: "من ضيعها فهو لما سواها أضيع." Yenna-yas: "Ḥafḍet taẓallit-nwen, ma tḥufḍem taẓallit-nwen, Allah ibarek, ad tḥefḍem kullec, ma tḍeyyɛem taẓallit-nwen, ad tḍeyyɛem kullec. من ضيعها فهو لما سواها أضيع." Aṭas n layat, nniɣ-d fi 90 mawḍiɛ, Ṛebbi subḥanahu ذكر الصبر. Tura ad nuɣal ɣer laḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام. Nextar, matalan, ḥadit رواه الإمام مسلم. Yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: "عجبا لأمر المؤمن." عجبا لأمر المؤمن. Ixtar lmumen. Ɛajab, yetɛeǧǧeb si lamer n lmumen. Yenna-k: "إن أمره كله له خير." Yakk tudert-is, yakk lḥayat-is, akk d lxir, d lxir. Si lxir ur yettixir. D ayen i qqaren s teqbaylit akk: "Ncallah ad ken-yefk Rebbi lxir ur nettixir." Yak akka? Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Yenna-yas: "وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن." Umi yefka Rebbi agerruj-agi, yefka-t kan i lmumen, bac ad nẓer liman d agerruj ameqqran. Ya seɛd-ik ma telliḍ si lmuminin. Yenna-yak, yefser-d mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yak: "إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له." Ma yefka-yas-d Rebbi lxir, d ayen ilhan, d ayen yessefraḥen, dɣa ad yefreḥ, wa ad yecker Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Dɣa ma sseɛd-is, yewwi lajer d ameqqran, xaṭer Rebbi subḥanahu yenna-d di Leqran: "وسيجزي الله الشاكرين." "وسيجزي الله الشاكرين." Ad tcekkreḍ Rebbi f ayen i k-d-ifkan lxir, Rebbi ad k-yefk lǧaza d ameqqran. "وإن أصابته ضراء", ma yella d lmeḥna, d lmuṣiba, d aṭṭan i d-iɣlin fell-as, ṣaber, amek ara iqabel lmeḥna? S ṣṣber, "فكان خيرا له." إذن مع السراء شكر، ومع الضراء صبر. Ya Saɛdu. Yenna-d lḥadit wayeḍ, أخرجه الإمامان، الإمام البيهقي والإمام الطبراني: "الصبر نصف الإيمان، الإيمان نصفان، نصفه شكر ونصفه صبر." Lḥadit-agi yuṭerjim lḥadit الأول. صبر وشكر. Idan win yesɛan ṣṣber, yesɛa 50% n liman. Ama sseɛd-is, ad s-yernu ccukr, dɣa ad tent-yerbeḥ akk, ad d-iffeɣ 100%. Lḥadit wayeḍ, أخرجه الإمام الترمذي وقال حديث حسن: "إن عظم الجزاء مع عظم البلاء." Tebɣiḍ lajer ameqqran? Ṣṣber ma k-d-ifka Rebbi lmuṣiba. Donnant, donnant, ɛla ṭul. Tṣebreḍ, tesɛiḍ lajer ameqqran. Qqaren i teqbaylit, ma teɣli-d lmuṣiba, wa yeṣber, wa yeqber. Ad ɣ-ijɛel Rebbi seg wigad iṣebren, mačči seg wigad iqebren. Xaṭer ma yeqber yiwen, acu yexdem? Ma yedder walu. Yeqber baṭel. Ṣṣber. Lidalik, inna-k: "إن عظم الجزاء مع عظم البلاء." Teqwa fell-ak lmuṣiba, la dose lmuṣiba, tesɛiḍ lajer s zzyada. Ur ttaggad ara, wellah ma iruḥ-ak lajer, wi ɣ-d-iweɛden d Rebbi. Xaṭer ma iweɛd-ik wemdan, izmer ad yettu, izmer ad yettu. Walakin ma iweɛd-ik Rebbi, ur ttaggad. Rebbi yenna-d: "إن الله لا يخلف الميعاد." Lḥadit nkemmel: "وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم." Tagi tewɛer tagi. Win iḥemmel Rebbi ad t-ijerreb. Ça veut dire, ur k-itteffeɣ ara leɛqel. Ur s-qqar ara, acimi d nekkini kan, pourquoi d nekkini kan? Wiyaḍ akk yefka-yasen Rebbi normal, nekkini, si lmeḥna ɣer tayeḍ, tixer i ccɣel n Rebbi. Aw yextar-ik, yextar-ik qbel, in-as mreḥba s tikci n Rebbi. Mbeɛd, "فمن رضي فله الرضا، ومن سخط والعياذ بالله فله السخط." Daɣ yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام في حديث متفق عليه في البخاري ومسلم: "إنما الصبر عند الصدمة الأولى." Ṣṣber-ik ilaq ad iban مع le premier choc. Ça veut dire bnadem ilaq ad toujours iheggi iman-is. Lidalik l'imam Ccafiɛi, رضي الله عنه, acu d-yenna deg yiwen n wawal ack-it? Yenna-d, d aḥeddad n wawal. Ccafiɛi d aḥeddad n wawal. Acu s-yenna? Seqsan-t, واجب وأوجب وصعب وأصعب, wa yefkan-d kul ṣiɣa مع صيغة التفضيل. Ayen ilhan akked wayen ilhan akter. Acu d-iǧaweb? Inna-yas: من واجب الناس أن يتوبوا، ولكن ترك الذنوب أوجب، والدهر في صرفه عجيب، ولكن غفلة الناس عنه أعجب، والصبر في النائبات صعب، ولكن فوات الثواب أصعب. Yelha bnadem ad itub, walakin yelha akter ma yeǧǧa ddunub. أمر الدنيا عجيب, win iɣeflen f ddunit, ddunit tesɛa les surprises, tesɛa lmeḥna, tesɛa, walakin win iɣeflen f l'amr-agi, فأمره أعجب. Yewɛer, yeṣɛeb ad iqabel bnadem, ad iṣber di lmuṣiba, walakin i iweɛren akter, i iṣeɛben akter, ma yella lmuṣiba tella, lajer iruḥ. D tagi d lmuṣiba iweɛren. والصبر في النائبات صعب، ولكن فوات الثواب أصعب. ثانيا، الأنبياء والصبر. La référence-nneɣ d الأنبياء. طبعا الموضوع-agi yeḥwaǧ aṭas n wawal, walakin باختصار. Ad nehder matalan ɣef Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ, أول رسول إلى الأرض، كما ثبت في الصحيحين. حديث البخاري، رقم الحديث 4712، عند مسلم، رقم الحديث 194. يعني أول الرسل إلى الأرض نوح، isem-is amɣar الأنبياء، شيخ الأنبياء. Lmudda n ddeɛwa-ines 950 سنة. Yaw, 950 سنة. Nekk ad tafeḍ yiwen, ad t-tebɛeḍ ṣṣbeḥ tameddit, ad s-truḥ ad tẓalleḍ. Ad k-yini ma nṣellic. Dɣa ad s-tdiguṭiḍ, ad k-iffeɣ leɛqel. S ttawil. S ttawil. Mačči ad tkundaniḍ, neɣ wagi yeshel. Yeshel bac ad tkundaniḍ yiwen. Mi xaṭi. كن داعية ولا تكن قاضيا. Ur ttili ara d ljuj ad tḥekmeḍ f lɣaci. Ili-k داعية. الشيخ الغزالي الله يرحمه، الناس ما حكم تارك الصلاة بعدما أجاب الجانب الفقهي، قال: حكمه أن تأخذه بيده إلى المسجد. Yeɛni ɛiwen-it ad iruḥ ad iẓẓal. Mačči ad tkundaniḍ, ur teẓriḍ ara. لا ندري. لا ندري. Ṛebbi Lqur'an yenna-d: كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. D Ṛebbi i d-iheddun. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. شيخ الأنبياء، Sidna Nuḥ, 950 سنة. Lukan mkul seggas ad yamen yiwen, ad yesɛu 950 fidèles. Walakin, malheureusement, ur yesɛi ara 950 i yumnen. Ruḥen akk, la plupart d lkuffar. Walakin, ur yuyis ara, yessewseɛ lxaṭer-is, yeṣber, akken d-iḥka Lqur'an, d acu s-yenna? فقلت استغفروا ربكم. Ihedder i lqawm, stehzayen yes, d leɛjeb, tamacahut-is neḥka-tt-id di ddurus n tefsir. Yenna-d Lqur'an Lkarim, yeḥka-d acu i yettmeslay Sidna Nuḥ. Yenna-yas: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. D awal ziḍen 100%. D awal ziḍen 100%. Lukan ur yesɛi ara ṣṣber, ur yewsiɛ ara lxaṭer-is, ur neẓri acu ara asen-yini. باختصار، إبراهيم خليل الرحمن، acu i iɛeddan fell-as? في سبيل الدعوة، bac ad yefk afud i lɛaqida, عقيدة التوحيد. Ad s-yefk afud, Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Yakk imceggɛen n Sidi Ṛebbi wwin-d lɛaqida-agi. Akken ma llan, كما قال القرآن في سورة الأنبياء الآية 25: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. هذه الآية العجيبة أتت بأصلين أساسيين: الأصل الأول معرفة الله وتوحيد الله، وهذا قمة العلم، والأصل الثاني عبادة الله، قمة العمل. معرفة الله، توحيد الله، قمة العلم، عبادة الله، قمة العمل. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Yakk imceggɛen i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, wwin-d lɛaqida-agi n ttewḥid. Ibrahim Lxalil, ɛettben-t, Yewweḍ almi ceɛlen-as times, ya ɛaǧaba, akkenni ur s-yenni ara non, ad kefreɣ, xaṭi. Ikemmel, courage. Yefka-as Ṛebbi ṣṣber, walakin imi yeṣber Ṛebbi yella yid-s. Ḍeqqren-t daxel n tmest, mbeɛd Ṛebbi yefka lameṛ i tmest, am akken teẓram, fi surat Al-Anbiya, الآية 69, yenna-yas Ṛebbi i tmest-nni iceɛlen: قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ḥader ad tesserɣeḍ Ibrahim. Yerna yenna-yas بردا وسلاما. Lukan s-yenna بردا, ad ikunjili Ibrahim Lxalil, xaṭer ad yuɣal d asemmaḍ. Xaṭi, yenna-yas وسلاما. Maɛnta texsi tmest-nni, Ibrahim Lxalil iffeɣ-d salem, ما صرا به ولا شيء. Muqel kan نتيجة الصبر. لذلك يا جماعة الخير، نحتاج فعلا إلى شهر الصبر. بالمناسبة، ẓran ayɣer d-iwiɣ dders-agi? Xaṭer Nnabi صلى الله عليه وسلم, d netta i isemman i waggur Remḍan شهر الصبر. في هذه الصبيحة ttxemmimeɣ, nniɣ-as acu dders n wass-agi, ma ndirx ttefsir, ass-agi nexdem, ad nkemmel f Remḍan. فتذكرت حديث النبي عليه الصلاة والسلام، رواه الإمام البزار والإمام الطبراني. Isemma-yas i شهر الصوم, isemma-yas شهر الصبر. لذلك جاء موضوع اليوم: رمضان شهر الصبر. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أيضا Ayyub, ula deg wawal am Sidna Ayyub, mi ara k-yefka Ṛebbi ṣṣber n Sidna Ayyub. Tamacahut-is meqqret aṭas, mačči d cwiṭ. على سبيل المثال، على سبيل المثال، anda i d-yenna Ṛebbi سبحانه في سورة الأنبياء، الآية 83: وأيوب إذ نادى ربه. Toujours mi iḥṣel umdan ad iruḥ Ṛebbi سبحانه. Mačči anda nniḍen, ɣer Ṛebbi مباشرة. أني مسني الضر. Illa d argaz kan كثير المال، الصحة، الدرية, walakin ijerreb-it Ṛebbi s kra n ttajarib neḥka-tent-id فيما سبق. D ayen icban lekdeb, d leɛǧeb. Walakin ṣṣber iqubel kull ci. Am akken d-yenna ḥadit Anas ben Malik رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن نبي الله أيوب، نبي الله أيوب لبث به بلاؤه 18 سنة، 18 n ssna. U mačči d lbala amecṭuḥ, yezmer ad k-yini yiwen, awa, nekkini sɛiɣ lbala 30 sna, xaṭi. Lmuḍuɛ-agi ncerḥ-it-id di lweqt-is, lbala i yefka Ṛebbi سبحانه i Sidna Ayyub d lbala ameqqran, walakin yefka-yas ṣṣber. Yuɣal ṣṣber ittweccu-d ar Sidna Ayyub. Mi d-tbedreḍ Ayyub, ad d-tmekteḍ ṣṣber. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Yeɛni, ur iffiɣ ara seg wul-is liman neɣ lyaqin belli Ṛebbi سبحانه هو أرحم الراحمين. Mbeɛd, acu d-yenna Ṛebbi سبحانه في سورة صاد، الآية 44, ɣef Ayyub, yenna-d Ṛebbi سبحانه: إنا وجدناه صابرا. Oh, ack-it. Ma iɛawed yesɛa lmuṣiba, ad t-id-tzureḍ, ad d-tiniḍ, ufiɣ-t-in yeṣber. Mačči yeqber. Yelha wawal-agi. Mi ara d-tiniḍ leflani, rziɣ fell-as, ufiɣ-t-in yeṣber. D ayen igerrzen aṭas. Aw Ṛebbi سبحانه yefka-d cchada ɣef Ayyub, surat Ṣad, الآية 44, yenna-d: إنا وجدناه صابرا. Ṛebbi ijerreb-it, yufa-t-id d lɛebd ṣṣaber. Ad nuɣal ar Sidna Yunes, فالتقمه الحوت وهو مليم, surat Ṣṣafat, الآية 142. Mbeɛd, d acu i yeqqar Sidna Yunes? Izmer ad t-iffeɣ leɛqel. Sina acu d axeṣṣar-agi? Tjerrbeḍ akk lɣaci sufella lqaɛa? Mi nekkini tufiɣ-d iman-iw deg uɛebbuḍ n lḥut. Deg uɛebbuḍ n lḥut. Ṭṭlam di ṭṭlam. Lḥut daxel lebḥer. Ur t-iffiɣ ara leɛqel. Ini-as: "Ad k-ɛebdeɣ anda ur k-iɛbid yiwen." Ɛebden lɣaci di leǧwameɛ, ɛebden lɣaci di lber, i berra, walakin Sidna Yunus, Dunnun, iɛbed Ṛebbi daxel uɛebbuḍ n lḥut. Amek? فنادى في الظلمات. Acu yeqqar? أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. سورة الأنبياء، الآيتان 87، 88. كذلك سورة الصافات، الآية 143، 144. Yakk lumuṛ-agi, طبعا باختصار kan ad xtireɣ بعض الآيات. Ad nuɣal ar Sidna Yusef. ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, kif kif, iɛedda fell-as daɣ lḥif d ameqqran. Subḥan Llah lɛaḍim wa biḥemdih, seg wasmi d amecṭuḥ, yebda-t lmeḥna ɣef temẓi. Aṭas n yiwen dagi, kini, tebda-yi lmeḥna, tebda-yi lmerta ɣef temẓi. Mkul lmeḥna trennu di leɛqel. Yelha lsas n wi tmeḥnen. Ṣṣber, mkul lmeḥna tzid f leɛqel. D acu Sidna, d-ḥka Ṛebbi ɣef Sidna Yusef? Laqad, fi surat Yusef, min l-aya ssabiɛa u ruḥ. لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين. D tamacahut. آية للسائلين. Win yebɣan ad yesteqsi ad yaf leǧwab, u ad yeḥfeḍ ddurus. Mbeɛd, atmaten-is nnejmaɛen. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Nnejmaɛen watmaten, nnan-as, Yusef-agi akked gma-s, d nitni i d ugur gar-aneɣ akked baba-tneɣ, ilaq ad t-nekkes si ddunit. Les propositions, tamezwarut, inṭeq umezwaru, yenna-yas: اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا. Imma nɣet-tt, neɣ nfut-tt, neɣ ilaq ad t-tekksem si ddunit. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين، إلى آخر الآيات. Mbeɛd wwin-t, xedmen négociation akked baba-tsen, mbeɛd ayen teḥṣam, wwin-t, ila axirih, ǧǧan-t, mbeɛd tameddit usan-d ttrun ukk, ad as Yusef yečča-t wuccen, tamacahut meqqert. D acu s-yenna? وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا، mbeɛd فصبر جميل. الله أكبر. Qel kan d-tusa laya-agi. Sidna Yeɛqub amek i yeṣber iman-is? D tasa-s, mačči d ayen isehlen. Ini-as: فصبر جميل. صبر جميل، صبر بلا شكوى. سكون عند البلاء، صبر بلا شكوى. Yeṣber, yečča tiɣrit, yečča tiyita daxel n wul-is, walakin yeṣber. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. الآيات كثيرة. Qbel ma nxetmu lǧuz-agi, نتحدث، بارك الله فيك، جاءتني مراسلة الآن، الصبر على البكالوريا. جزاك الله خير، ونتحدث عليه إن شاء الله كي نتكلم عن النائبات. الصحابة عليهم الرضوان والنبي محمد صلى الله عليه وسلم، acu i iɛeddan fell-as? Iɛedda fell-as leɛǧeb. Yerna الأذى المادي والمعنوي. الأذى المادي wten-t, jerḥen-t, رحلته إلى الطائف, sɛeddan fell-as akk lbaṭel, ad d-yasen deg wallaɣ-ik neɣ akteṛ, sɛeddan-t f Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Walakin daiman d netta i d النموذج، الأنموذج الأعلى، الأرقى، الأكمل، الأبهى للصبر الجميل صلى الله عليه وسلم. Walakin xedmen-as lada wayeḍ, umi qqaren الأذى المعنوي. Mačči kan wten-t i Ṭṭaif s yeẓra, jerḥen-t yakk. Aṭas i iɛeddan fell-as, walakin lebda yettqabal kulci s ṣṣber. I الأذى المعنوي, yir meslay, yir meslay, jerḥen-t s yilsawen-nsen. Nnan-as d aseḥḥar. Nnan-as d ccaɛir, ixeddem isefra, d amedyaz. Yeɛni xaṭih ddin, xaṭih nnubuwa u rrisala. Nnan-as, yeɛni, yakk ayen icemten, nnan-as-t f Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ixi qqaren, lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan. Jerḥen-t Nnabi صلى الله عليه وسلم, qerḥen-t, ḍurren-t, ila axirih. U netta yid-s akked ṣṣuḥaba, ṣṣuḥaba عليهم الرضوان جميعا. U Ṛebbi iḥka-d fell-asen aṭas n layat, walakin باختصار. الأمر الأول, imi d-yenna Ṛebbi سبحانه عز وجل di Lqur'an Lkarim, yenna-d: مستهم البأساء. Sred mliḥ, ha? البأساء, c'est une dose, di lmeḥna. والضراء, dose n zzyada. وزلزلوا. Ya Laṭif. Aw, mačči d cwiṭ. Le terme-agi زلزلوا, dagi kan i d-yusa, ha? في هذا السياق, yeɛni. حاجة عجيبة. Mi ara s-tiniḍ i leflani, mačči d lmuṣiba i d-iɣlin fell-as. D zzelzla. C'est-à-dire, ad d-textireḍ yiwen n wawal, ad d-ibeggen belli lmuṣiba meqqart. Atan Ṛebbi yenna-t-id. F Nnbi صلى الله عليه وسلم akked ṣṣuḥaba i iɛedda fell-asen leɛǧeb. Acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an? مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Dayen. Acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu? ألا إن نصر الله قريب. Ma ca Allah. Qrib, ur ttḥar ara kan. ألا إن نصر الله قريب. Win i iɛeddan di lmeḥna, icuban lmeḥnat am tigi, ad d-immekti laya, ألا إن نصر الله قريب. ربنا أفرغ علينا صبرا، أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. كان شهر رمضان شهر الانتصارات، ولم يكن شهر الانكسارات، شهر الصبر. هذه هي العبر التي نأخذها من شهر رمضان المعظم. Ama yusa-d di ccetwa, ama di tefsut, ama deg unebdu, ama di lexrif, mreḥba, lɛeslama-s. Ma yella yiwen yesɛa liman, yesɛa lyaqin, ɛadi. Ifellaḥen-nneɣ zik iɛajaba, ad ssufɣen tabanta, ad refden amger, ad ruḥen ad qablen iṭij, ad megren i yiṭij. S lemḍella i yiṭij, i ssxana, yerna mbeɛd melmi bɣan ad steɛfun, ad ruḥen ddaw tzemmurt, mačči s aklimatizur, mačči. Wagi d ɣir hna kan, ur nhedder ara f zik u zik, walakin akka, لكل وقت رجال، كما قال الأمير عبد القادر رحمه الله. Tura, jmaɛet lxir, ثالثا، ad d-nemmeslay, وأخيرا، ad d-nemmeslay anwaɛ ṣṣebr. Aṭas n lanwaɛ i yellan, walakin llan tlata lanwaɛ. Tlata lanwaɛ. Nnuɛ amezwaru, ألف، الصبر على الطاعات والصالحات. Yeɛni, linsan yeṣber ɛla ṭṭaɛat. Anɛam ih. Ǧa weqt zzakat, xerrej dṛahem-ik, zekki, ṣber. Ma ddirx les calculs, ka tḥebbes teḥseb. Tqul waqila, ṣafi, ɛṭani Ṛebbi 200 melyun, lukan nxerrej 5 mlayen, c'est trop. Yebqaw-li ɣir 195. Ha bqaw-lek. Xdem leḥsab-agi, les calculs-agi, ma qqaren s teqbaylit, serreḥ Ṛebbi ad iserreḥ. Serreḥ Ṛebbi ad iserreḥ. Ini-as a Ṛebbi, efk-aɣ imassen, telliḍ-aɣ ifassen. حديث رواه أمازيغي مسلم. Efk-aɣ imassen, telliḍ-aɣ ifassen. Mačči d lbaxil, xaṭi. Lidalik, taẓallit teḥwaǧ ṣṣber, ayḍan. Taẓallit di ccetwa, deg unebdu, lefjer, kul lweqt. Teḥwaǧ ṣṣber, ṭaɛat. Kadalik Remḍan yeḥwaǧ ṣṣber, xaṣatan deg wussan-agi, Allah ibarek, d Remḍan, d anebdu, ḥawali 16 saɛa, ma ca Allah, akken i yella ṣṣber, i yella lajer. Lqaɛida, necfa-yas. Ṭayeb, ṣṣber ɛla lḥeǧ, ayḍan, riḥlat lḥeǧ, teḥwaǧ ayḍan ṣṣber. Ḍayr ugad ijerrben ẓran. Ur tesɛiḍ ara ṣṣber, muckila. Muckila. Llan wigad iḥuǧǧen, ur sɛin ara ṣṣber, xedmen les problèmes d leɛǧeb. Ččuren d les problèmes. Même Remḍan, ad tafeḍ si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, waḥed 25 les victimes i yesɛa. Wa yessexṣer-as awal, wa yejreḥ-it, wa yedmer-it, wa iḥud, yeɛni ila axiri. Tameddit melmi i yeswa aman akked ccerba, après s-yini, ass-agi atan rwiɣ-tt akk. Baɛas, ṣṣber. Ṣṣber. Lidalik ṣṣber, cahru ṣṣebr. Ǧǧet wagi ccɣel cciɛar. D Nnbi s-isemman صلى الله عليه وسلم, Ramaḍan, cahr ṣṣawm, isemma-yas cahru ṣṣebr. Ṭayeb a sidi. Nnuɛ lawel d wa, الصبر على الطاعات والصالحات. Nnuɛ wis sin ba, الصبر عن المعاصي والمخالفات. Ayḍan, bnadem ad yeṣber bac ur ixeddem ara lmeɛṣiya. Bac ur ixeddem ara lmeɛṣiya. Xaṭer yiwen mi ixeddem lmaɛaṣi, seg yiwet n tama ibennu, si tayeḍ itthuddu. Netta waha Rebbi ad ibennu kan, ur itthuddu. U daɣ ṣṣber, ad d-yas yiwen ad k-yefk rrecwa, ṣṣber. Ṣṣber, ur tt-teṭṭef ara, nnas d aḥram, la yaǧuz. Mi d-temmektaḍ, ṣṣber, c'est bon. Ur k-tteffeɣ ara leɛqel, xaṭi, abadan. Kif kif, ama les détournements, ama ugad akk ixeddmen di tberkanin, ma yesɛa bnadem ṣṣber, ur ixeddem ara lmaɛaṣi. Tura ma d lmaɛaṣi timecṭaḥ, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ɛadi, walḥemdulillah, Rebbi itub, والتائب من الذنب كمن لا ذنب له, ila axiri. Walakin bnadem ilaq ad yerr di lbal-is, ad yebɛed si lmeɛṣiya biqadr limkan, u ma yella yeṣber, ma yebɛed si lmeɛṣiya, wagi نوع من أنواع الصبر الجميل. Nnuɛ aneggaru wis tlata, الصبر عند المصائب والنكبات. Aytmaten, dagi madam nredd ɛla hadi rrisala, جزاكم الله خير على هذا التذكير. Ussan-agi, am akken teḥṣam, ffɣent-d les résultats n BEM, résultats n baccalauréat, U nekkni mi d-ffɣent les résultats, surtout le bac, yettili wugur d ameqqran. Llan warrac neɣ tiracin tiḥdayin, yeɛni vraiment ihelken aṭas, ssebba imi yexṣer. Ugad irebḥen, ad sen-irnu Rebbi di rrbeḥ, ncallah, u ad ten-nweṣṣi bac ad ḥemden Rebbi. Ad ḥemden Rebbi imi ten-isserbeḥ Rebbi, xedmen, ɣelten, ad sen-yernu Rebbi si rrbeḥ ɣer wayeḍ, ncallah. Ma d wigad ixeṣren, ay imawlan, a wigad ixeṣren, ilaq ad tesɛum ṣṣber, ilaq ad nesɛu ṣṣber. Tamezwarut, teslam, twalam acu yeswa ṣṣber, Allah ibarek. Yerna win ijerrben lmeḥna, neɣ terẓeg n lexṣara, aṭas i ijerrben terẓeg n lexṣara, mbeɛd sya d asawen si rrbeḥ ɣer wayeḍ. Kra ijerreb terẓeg dayen, ad iqqar, ad ixeddem, u ad irbeḥ, ncallah jamais ad d-immager akk i ddunit-is lexṣara. Ṣafi ay ilmeẓyen, a wigad ixeṣren, sɛut ṣṣber, ad ken-yefk Rebbi lajer, u ad ken-yessefreḥ Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell, sya ɣer qabel mi irad Rebbi subḥanahu, wa kullu atin qarib. Ma d imawlan, i wudem n Rebbi, ay imawlan, ur ilaq ara ad tjerḥem dderya-nwen. Ɣalaṭ. Neɣ lmuqaranat, mi qqaren yir tismin. Ad teṭṭfeḍ mmi-k, ad s-tiniḍ, amek mmi-s n lǧiran yewwi-d lbak s 14, keččini tuɣaleḍ-iyi-d, wagi d yir awal. Wagi d yir awal, d ahuddu, d leḥram fell-ak ad d-tiniḍ awal-agi i mmi-k. Imma irbeḥ mmi-s n lǧiran, lḥemdullah, wi lproblème? Ini-as, ncallah ad trebḥeḍ ad keččini. Hada ma kan, efk-as afud, surtout imawlan. Wama lecyax, lḥemdullah, ẓriɣ lecyax ɛumumen, lḥemdulillah, yeɛni ten-isseɣren, ttaken-asen afud ukada. Walakin imawlan tikwal itteffeɣ-iten cwiya leɛqel, itteffeɣ akk cwiya leɛqel akka, ilaq ad rebḥen. Eǧǧ-itt i Rebbi subḥanahu, merḥba s tikci Rebbi wassalam, azekka ad ikcem rrbeḥ s axxam-ik, s arraw-ik, ncallah, d rrbeḥ ur nettixir. D aya kan zemreɣ ad d-iniɣ, u ncallah ad ken-isserbeḥ Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell, u ad ken-yefk Rebbi ṣṣber. بالمناسبة أتوجه بالشكر الجزيل للأسرة التربوية، الأسرة التعليمية اللي تعبوا واللي سهروا، ربي يجازيهم خير الجزاء. قم للمعلم وفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. Tagi قيمة من القيم لا يمكن أن نحيد عنها على الإطلاق. Walakin daɣ aytma llant nakabat tiyaḍ. La lehlak, la lexṣara, lexṣara même di lmondial, bac les jeunes, yeɛni, la lexṣara, la lexṣara. Merḥba s lexṣara wassalam, illa rrbeḥ lexṣara, qqaren-ak rrbeḥ d lexṣara, d atmaten, ilaq ad nqabel ayen i d-yusan, lmuṣiba merḥba biha, akken diɣ ad d-yenna Ccafiɛi, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s, yenna-d: دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء. Wagi qqaren-as liman bilqaḍa'i walqadar, xayrihi wa carrih, ḥulwihi wa murrih. Tagi d tarekkizt si trekkizi n liman. Merḥba s lqaḍa walqadar, ama ẓid ama rẓay, ama yessefraḥ ama yesseqraḥ, ama yessefraḥ ama yesseḥzan. Yenna-ak Ccafiɛi: دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والسخاء يغطى بالسماحة كل عيب وكم عيب يغطيه السخاء فلا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا شقاء. Almi d-yenna: ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. Ad iqbel Rebbi ṣṣiyama walqiyama wassalat. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.